Pamiarsa, rasa éling krama sajeroning nglaksanayang protokol kesehatan sayan becik. Inggihan punika pamargin pilkada serentak bulan Désémber sané jagi rauh, kajantenang sida mamargi antar. Sampun sia bulan pandemi COVID-19 nglimbak ring jagaté rumasuk ring Bali. Makudang-kudang sektor keni wesana ngawinang kaonnyané perekonomian ring Bali. Pandemi COVID-19 sampun nguah kauripan krama, sané rauh mangkin sampun teleb tur disiplin nglaksanayang protokol kesehatan, inggih punika nganggén masker, ngwajikin tangan, nyaga jarak tur nénten mapupul. Sayan rahina rasa éling krama antuk nglaksanayang prokes kajantenang nincap. Napi malih antuk rauhnyané regulasi pemerintah Provinsi Bali mangda krama nganutin prokes. Parindikan puniki becik napi malih pacang ngarepin pilkada serentak. Manut akademisi I Putu Sukabawa Landra, nangiang rasa osah ring kawéntenan klaster anyar panglalah COVID-19. Nanging rasa éling krama sané ageng ngajantenang pilkada prasida mamargi antar. Pilkada. Nah, memang ada kekhawatiran bahwa pilkada ini akan menimbulkan klaster-klaster baru COVID-19 seperti itu. Tetapi dengan kondisi yang ada saat ini, di mana kesadaran masyarakat Bali sudah sangat tinggi, ya, terhadap COVID-19, sadar pakai masker, sadar jaga jarak, sadar cuci tangan, sadar juga, apa namanya, meningkatkan imunitas dirinya gitu. Saya optimis, ya, saya optimis karena masyarakat Bali sudah sangat menyadari bagaimana harus hidup baru, ya, di era COVID-19 ini. Panyarengan désa adat taler pinaka pamargi sajeroning ngicénin pawarah majeng krama antuk nganutin protokol kesehatan sajeroning nambakin panglimbakan COVID-19. Andika, Bali TV.